ข่าวกรองทั้งหมดมานั่งกันอยู่ในห้องหนึ่งห้องปฏิบัติการพิเศษในทำเนียบขาวและเราเห็นสีหน้าของทรัมป์ไม่ใช่ครับเห็นสีหน้าของโอบามาสีหน้าของฮิลลารีที่เครียดจัดเพราะว่าลุ้นครับเพราะว่าของอย่างนี้มันพลาดได้ถึงแม้จะมั่นใจ 80-90% เนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่จะพลาด 10-20% ถ้าพลาดแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่ครับเพราะว่ามันจะไปทำลายเป้าที่ไม่ใช่เป็นเป้าที่แท้จริงและมันจะทำให้อเมริกาเสียฟอร์มเสียหน้าเป็นอย่างยิ่งในกรณีของโอบามากดปุ่มให้ไฟเขียวหน่วยปฏิบัติการซิลของสหรัฐในการลุยเข้าไปยิงจากข้างบนก่อนแล้วก็ลุยเข้าไปจับตัวโอซามาบินลาเดนเลยนะครับนั่นแหละเป็นการปฏิบัติการที่เสี่ยงภัยมากแต่โอบามาก็กดปุ่มบอกจัดการเดินหน้าได้ขณะเดียวกันครั้งนี้ก็คงจะเป็นลักษณะไม่ต่างกันเท่าไหร่ว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กับรองประธานาธิบดีไมค์เพนซ์และรัฐมนตรีกลาโหมรัฐมนตรีความมั่นคงมาตุภูมิรวมไปถึงหน่วยปฏิบัติการข่าวกรองทั้งหลายคงจะนั่งบัญชาการมอนิเตอร์จากในทำเนียบขาวดังนั้นที่ทรัมป์บอกว่ามีข่าวใหญ่เรื่องใหญ่เกิดขึ้นนั้นคงจะเป็นหลังจากที่ได้มอนิเตอร์สั่งการกดปุ่มไฟเขียวให้ถล่มจุดนี้แล้วสำเร็จแล้วเนี่ยจึงมาบอกว่ามีข่าวใหญ่และใช้เวลารอประมาณ10 ชั่วโมงนี่แหละครับจึงได้ประกาศว่าจะออกมาแถลงข่าวด้วยตัวเองกำลังติดตามอยู่แล้วก็เราก็รอดูนะครับมีการพูดกันถึงเอาคลิปเก่าของหัวหน้าใหญ่ของไอซิสอบูบาเคอร์นี่แหละครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเขาเชื่อว่าอบูบาเคอร์นี่แหละครับเป็นคนที่ปฏิบัติการสั่งการและสามารถทำให้อเมริกาเองตกอยู่ในภาวะตั้งรับได้หลายจุดเลยครับมีหลายช่วงตอนนะครับที่เขาทำให้อเมริกาต้องถอยร่นเพราะว่าใช้วิธีการรุกและใช้จะว่าไปแล้วก็จะเป็นลักษณะกองโจรพอสมควรแต่เป็นกองโจรที่ใช้โซเชียลมีเดียในการกระจายข่าวในการปลุกระดมในการออกข่าวในการหาอาสาสมัครและสมาชิกใหม่ตลอดเวลานี่เป็นการรวมตัววิธีการปฏิบัติภารกิจของกลุ่มติดอาวุธในหลายประเทศครับที่พัฒนามาถึงจุดที่สามารถจะใช้โซเชียลมีเดียในการทำหน้าที่ในการต่อสู้ทั้งที่ตัวเองไม่ได้มีอาวุธทันสมัยมากมายจะว่าไปแล้วอเมริกามีทั้งเฮลิคอปเตอร์มีทั้งโดรนและมีทั้งเครื่องบินทางอากาศรวมไปถึงในภาคพื้นดินก็สามารถที่จะระดมสมัยหนึ่งก็ใช้ชาวเคิร์ดครับชาวเคิร์ดนี่เป็นพันธมิตรร่วมรบกับอเมริกามาตลอดในซีเรียและในประเทศใกล้เคียงในตะวันออกกลางนั้นแต่อยู่ดีๆทรัมป์ก็ประกาศถอนอเมริกาเอาทหารกลับบ้านนี่ยังไม่ได้ถอนทั้งหมดประกาศไปแล้วเพิ่งจะสามารถดำเนินนโยบายนั้นได้แต่ก่อนจะกลับมีข่าวกรองเกี่ยวกับเรื่องหัวหน้าไอซิสเจอแล้วฝ่ายข่าวกรองฝ่ายทหารที่ปักหลักอยู่ที่นั่นบอกว่าเจอแล้วจึงได้มีการเปิดทางปฏิบัติการพิเศษนี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่กำลังรอจะเห็นนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเขาขึ้นภาพจอโพเดียมของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เห็นไหมครับว่ามีธงนอกจากธงชาติอเมริกาแล้วเนี่ยก็จะมีธงของหน่วยปฏิบัติการทางทหารทั้งหลายซึ่งสังเกตนะครับว่าทรัมป์ต้องการจะให้เห็นว่านี่เป็นปฏิบัติการร่วมของหน่วยทหาร
หน่วยปฏิบัติการพิเศษและหน่วยรบทั้งหลายของสหรัฐที่ระดมสรรพกำลังปกติที่เราเห็นที่ผ่านมาการแถลงข่าวของประธานาธิบดีจะไม่มีธงมากขนาดนี้ครับแต่ว่านี่แหละนี่คือสไตล์แบบทรัมป์แหละครับทรัมป์ต้องการที่จะเห็นว่าเขาเป็นโดยตำแหน่งแล้วประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยคือประธานาธิบดีคือ Commander in Chief ก็คือมาแล้วครับเข้าใจว่า CNN เดี๋ยวเราจะฟังเสียงดูนะครับครับในมือถือผมนี่โดนัลด์ทรัมป์มาแล้วนะครับแต่ว่า CNN นี่จะด้วยเหตุผลใดก็ตามแต่ยังไม่มานี่ครับCapturing or killing Baghdadi has been the top national security priority of my administration. นี่ครับ U.S. Special Operations Forces executed a dangerous and daring nighttime raid ยืนยันแล้วครับ Western Syria and accomplished บุกเข้าไปทางตะวันตกเฉียงเหนือของซีเรีย U.S. ใช้กลางคืนด้วยครับ were incredible. You got to watch much of it. No personnel were lost. ทางฝ่ายทหารไม่มีใครเสียหายสูญเสีย Baghdadi's fighters and companions were killed with him. He died after running into a dead-end tunnel, บอกว่า whimpering and crying and screaming. ผู้นำของไอซิสเนี่ยหลบหนีตะโกนโวยวายหลบ People either surrendering or being shot and killed. ตายแล้วก็มี And young children were moved out of the house บอกว่าให้ย้ายเด็ก uninjured. ๆออกจากบ้านไปก่อน The only ones remaining were Baghdadi in the tunnel, and he had dragged 3 of his young children with him. They were led to certain death. He reached the end of the tunnel as our dogs chased him down. ครับ He ignited his vest, killing himself and the 3 children. ทรัมป์อ้างว่า Was mutilated by the อบูบา blast. เคอร์นี่ The tunnel had caved in on it. วิ่ง In หนี addition, เอาลูกไปด้วย but 3 test คน results gave certain immediate and totally positive identification. It was him. ยืนยันนะครับว่า The เป็น thug เขา who ล่ะ tried so hard to intimidate others spent his last moments in utter fear, in total panic and dread, terrified of the American forces bearing down on him. บอกว่า We were in the ก่อน compound ตาย for นี่แสดงความ approximately 2 ตกใจ hours. มากที่มี And ทหารอเม after ริกัน the mission ล้อ was ม accomplished, we took highly sensitive material and information from the raid, much having to do with ISIS, origins, ได้ข้อ future มูล plans. ได้ข้อมูล Things that we ความ very ลับ much แผนการของไอซิสนะครับยึด Baghdadi's คราวนี้ครับ demise demonstrates America's relentless pursuit of terrorist leaders and our commitment to the enduring and total defeat of ISIS and other terrorist organizations. ครับ Our reach is very long. As you know, last month we announced that we recently killed Hamza bin Laden, the very violent son of ซา Osama บิ bin ลาเดน Laden, ลูกชายของ who บิ was นลาเดน saying very ก็ bad things about people, ก็ถูก about ฆ่า our ไปแล้วก่อนหน้านี้ country, about the world. He was the heir apparent to Al Qaeda, ว่าลูกชายคนเนี้ยเป็น terrorists who ทายาทของ oppress พ่อ and murder innocent ใน people. การน Should never Al Qaeda sleep soundly, knowing that we will completely destroy them. These savage monsters will not escape their fate, ำใช้คำว่า monster and they savage will not monster เลยนะครับ escape ด่าว่าพว the กนี้เป็น final judgment of God. สัตว์ร้ายโหดเหี้ยม Baghdadi has been on the run for many years, Baghdadi long before I took office. แบนดาดี้นี่บอกว่า But in my ทรัมป์บอกว่า direction, แบนดาดี้หัวหน้า as ไอซิส Commander-in-Chief คนนี้ of นั้น the United หลบ States, หนีการ
ตรวจสอบจับกุมมายาวนานแม้กระทั่งก่อนที่ทรัมป์ขึ้นรับตำแหน่ง in March of this year. Today's events are another reminder that we will continue to pursue the remaining ISIS terrorists to their brutal end. ทรัมป์ยืนยันว่าจะยังตามไล่ล่าไอซิสที่เหลืออีก Terrorist organizations. ให้สิ้นซาก They are likewise in our sights. Baghdadi and the และ losers แดดดี้ who นี่ worked คือ for him. ผู้นำไอซิสที่ตายนะครับ And the losers they are. They had no idea what they were getting into. In some cases, they were very frightened puppies. In other cases, they were hardcore killers. บางครั้งเป็นนักฆ่าผู้โหดร้ายบางครั้งก็เหมือนกับเป็นลูกสุนัขที่ Their หนี murder ตายอย่างเดียว of innocent Americans, James Foley, Stephen Sotloff, Peter Kasich, ทรัมป์ชื่อ Caleb ของ Mueller อเมริกันที่ were ถูกไอซิส especially ฆ่า heinous. หลายคน The shocking publicized murder of Jordanian pilot ในการฆ่านักบิน A จอร์ wonderful แดน young man อย่างจง spoke to ครึ่ the ม king of Jordan. They all knew him. They all loved him. He was burned alive in a cage for all to เผา see ถูกเผา on ทั้ง the เป็น execution of Christians มีการ in จับ Libya and Egypt, as ชาว well คริส as ต์ the ตัด genocidal หัวต่อหน้า massacre ต่อ of ตา Yazidis. ทรัมป์กำลังบอกถึงความโหดเหี้ยมทารุณของกลุ่มไอซิสและวันนี้ทรัมป์ยืนยันว่าได้ตามไล่ล่าจนกระทั่งบักดาดีหัวหน้าไอซิสคนปัจจุบันนั้นหลบเลี่ยงหนีเข้าไปในบ้านตัวเองลากเอาลูกของตัวเอง3 คนและระเบิดตัวเองตาย All of which were openly displayed for the world to see. This was all that Abu Bakr อาบู al-Baghdadi. อัลบากาดีนี่คือชื่อเขาละ This ครับ is what he wanted. This is what he was proud of. He was a sick and depraved man, มาเป็น and คน now he's ป่วย gone. เป็นคนป่วยเป็นคนที่น่ารังเกียจและตอนนี้ Vicious หมดสิ้นไปแล้ว and violent ตายไปแล้ว and he died in a vicious and violent way ตายอย่าง as รุ a นแรง coward, running and crying, ตายในฐานะเป็น This ผู้ raid ขี้ขลาด was วิ่งหนี impeccable. ร้องไห้ and could only have taken place with the acknowledgement and help of certain other nations and people. I want to thank the nations of Russia, ทรัมป์ยอม Turkey, ขอบคุณรัสเซีย Syria, and ตุรกี Iraq. ซีเรียอิ And รัก I also want to thank the Syrian Kurds for certainและ support Kurds they were able to give us. ชาวเคิร์สด้วยที่มาร่วม This was a very, very dangerous mission. เราเป็นภา Thank ร you กิจ as ที่อัน well ตรายมาก to the great intelligence professionals ขอบคุณ who ฝ่ายข่าว helped make กรอง this มือ very อาชีพ successful ทั้งหลาย journey ที่ทำให้ possible. ภารกิจนี้สำเร็จลุ I ล่วง want to thank the soldiers and sailors, ขอบ airmen คุณ and ทหาร Marines ทหารอากาศ involved ท in หาร last เรือ night's ทหารบก operation. ที่สามารถ You are the ดำเนิน very ปฏิบัติการ best นี้ there ได้ is อย่าง anywhere in the สำเร็จ world. No matter where you go, there is nobody even close. I want to thank General Mark Milley and our Joint Chiefs of Staff. And I also want to thank our professionals who work in other agencies of the United ขอบ States คุณทุกหน่วย government งานที่มีส่วนร่วมในการวางแผนและ to the ปฏิบัติการ mission's ครั้งนี้ unbelievable success. unbelievable success Last เป็น night ความ was สำเร็ a จที่ great เหลือเชื่อ night for the United States and for the world. A brutal killer, one who has caused so much hardship and death, has violently been eliminated. บอกว่ามือสัง He หาร will คนโหด never เหี้ยม again อันนี้ harm another ได้ innocent ถูก man, woman, จัดการ or child. และ He ตาย died อย่าง like a dog. ตายอย่างหมา He died like a coward. ตายเหมือน The หมาตาย world อย่าง is คน now a ขี้ much ขลาด safer place. ตอนวันนี้โลกก็ God เป็น bless ที่ America. ที่ปลอดภัย Thank you. มากขึ้นนี่ครับ Any questions? ทรัมป์ก็ยืนตอบคำถามต่อ พูดประมาณสัก10 นาทีครับ A couple of weeks, we knew a little bit about where he was going, where he was heading. ข้อ We มูล had very ข่าว good กรอง information that he มา was บ going อก to ว่า another location. He didn't go. อบู Two or บา three เคอร์บากดา efforts ดี were อยู่ที่ไหน canceled because he decided to change his mind, constantly changing his mind. ว่าเปลี่ยนใจตลอดเวลาครับ And finally, we saw that he was here, held up here. We knew something about the compound. We knew it had
tunnels. มีข่าวกรองว่ามี The อยู่ในบ้านหลัง tunnels นี้แหละแล้วก็มี were dead end ถ้ำ for ใต้ the ดิน most part. There was one we think that wasn't, but we had that covered too, just in case. The level of intelligence, the level of work was pretty amazing. When บอกข่าวกรอง we นี่ลึ landed กล้ำมาก with 8 helicopters, เฮลิคอปเตอร์ a 8 ล large crew of brilliant fighters ran out of those helicopters and blew holes into the side of the building, not wanting to go through the main door because that was booby-trapped. And there was something, it was something really amazing to see. I got to watch it along with General Milley, Vice President Pence, others in the Situation Room. And we watched it อยู่ใน situation room ในทำเนีย so บขาว clearly. How did you watch it? Well, I don't want to say how, but we had absolutely perfect, as though you were watching a movie. บอกว่าดินภาพชัดเจนมากเหมือนกับดูหนังเลย The technology there alone is เทค really โนโลยี great. การถ่ายทอดมาเนี่ย A big ภาพ part จาก of the ที่ trip เกิด that เห was ตุ of great danger was the ก็อยู่ในห้องปฏิบัติการที่เรียก approximately an situation hour room and ของ 10 ทำเนียบ minute ขาวนี่แหละ flight, ครับ and we were flying over very, very dangerous territory. โอ้ In fact, ต้องบินผ่านใน some เขต of อันตราย our มากสำหรับ leaders said หน่วย that ป that ฏิบั could ติ be การ the พิ most เศษ dangerous, flying in and flying out. And that's why last night we were so quiet about it. We didn't say anything. เมื่อคืนนี้เราเงียบ And I มากเลย เพราะ didn't ว่า make my เป็นปฏิบั remark ติการ until ที่ after เสี่ยง they had ภัยมาก landed ครับ safely in a certain area. But the flight in, the flight out was a very, very dangerous part. There was a chance that we would have met unbelievable fire. มันเสี่ยงนี่ว่าถ้าอาจจะเจอกับการยิงสวน Russia ขึ้นมา treated อย่าง us หนัก great. They opened up. We had to fly over รัสเซียเปิด certain เขต Russia ให้ areas, บิน Russia ข้าม held areas. น่าน Russia ฟ้า was รั great. สเซีย Iraq was excellent. อิรักก็ให้ความร่วมมื We อ really had ดีมาก great cooperation. And you have to understand, they didn't know what we were doing and where we were going exactly. บอกว่าต้องรู้นะว่ารัสเซียก็ดีอิรักก็ดีที่ร่วมมือไม่รู้ว่าเราจะไปทำอะไร ISIS ที่ไหนนะ fighters are hated as much by Russia and some of these other countries as they are by us. And that's why I say they should start doing a lot of the fighting now, and they'll be able to. I really believe they'll be able to. Yes, Jennifer? Can you say what role the Kurds played in this, just generally? They gave us not a military role at all, but they gave us some information that turned out to be helpful. The Kurds. Can you tell us what the role ว่าจะ of the เคิร์ดเนี่ยให้ข้อมูลไม่ได้ร่วมในการปฏิบัติการ How did they help? Turkey, we dealt with them. They know we were going in. We flew over some territory. They were terrific, no problem. They were not problem. You know, they could start shooting, and then we will take them out, but a lot of bad things can happen. Plus, it was a very secret mission. We flew very, very low and Secret very, mission very เป็นป fast. ฏิบัติการลับบินต่ำมาก But it was a very dangerous part of the mission. Getting in and getting out, too, กา equal. รเข้า We ไป went ออก in มาเนี่ยแหละ identical, เป็นจุดที่อันตราย we เสี่ยง took an ภัยมาก identical route. We met with gunfire coming in. บอกว่าเข้าไปปั๊บ But it เจ was อ local เจอ gunfire. ปืนยิงสวนขึ้นมาเหมื That อนกัน gunfire was immediately terminated. These people แต่ are ว่า amazing. ที่ยิงสวนขึ้นมาเนี่ยโดนเราจัดการปราบเงียบไปทันที They were shot from the airships. I'm trying to เพราะว่า airships อะ airships นี่ก็คงจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ยิงลงไปในจุดที่มีการยิงสวนขึ้นมา that in, and I'm trying to understand the timing of when this operation. Well, I'll tell you, from the first day I came to office, and now we're getting close to 3 years, I would say, where's al-Baghdadi? I want al-Baghdadi. al-Baghdadi And ก็คือ we would หัวหน้า kill ISIS คนนี้แหละ terrorist leaders, but they were names I never heard of. They were names that weren't recognizable, and they weren't the big names. Some good ones, some important ones, but they weren't the big names. I kept saying, where's al-Baghdadi? al-Baghdadi เขาบอกพอมาขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีผมก็ A ถาม couple แล้ว weeks ago, ว่า they were able al-Baghdadi to อยู่ไหน scope จัด them การ out. ซะ You know, these people are very smart. They're not into the use of cell phones anymore. คน They're นี้ not. ไม่ They're ได้ very ใช้มือถือ technically หลบการ brilliant. You know, they use the ต internet ามไล่ better ล่า than almost ตาม anybody in the แฮก world, perhaps other than Donald Trump. But they use the internet incredibly well. And what ใช้ they've อินเทอร์ done เน็ต with ได้ the อย่างคล่อง internet แคล่ว through recruiting and everything, and that's why he died like a dog. He died like a coward. He was เน้นนะครับ he died whimpering, like a dog screaming, and he died crying. like a coward And frankly, I think it's something that should be brought out so that his followers and all of these young kids that want to leave various countries, including the United States, ทรัมป์บอกว่า they ก็ should ต้อง see เปิ how ด he เผยเรื่องนี้ died. สิเพื่อว่า
He didn't die a hero. He died a ลูก coward. น้องต่างๆหรือคนที่เตรียมจะไปร่วมจะได้รู้ว่าหมดแล้วนะหัวหน้าใหญ่ตายแล้วนะครับครับนี่คือการปราศัยสดตอบคำถามสดของโดนัลด์ทรัมป์หลังจากที่ปฏิบัติการจัดการสังหารซึ่งทรัมป์บอกว่าอบูบาเคอร์บักดาดีนั้น Kids with him หนี to ตาย die. Certain หนี death. แล้วก็ระเบิดตัวเองตายครับเพราะว่าถูกปิดล้อมโดยหน่วยปฏิบัติการพิเศษของอเมริกา Well, this operation started 2 weeks ago in terms of the real ปฏิบัติการนี้ operation เริ่ม because 2 สัป we ดา had ห์ him ก่อน scoped. We thought he'd be in a certain location. He was. เรา Things started checking เรา out รู้ very ว่าเขาอยู่ well. จุดไหน We were involved on our own team with some brilliant people who I've gotten to know. Brilliant people that love our country. Highly intelligent people. ทีมเราเก่งมาก And ฉลาดมาก we've had it pretty well scoped out for a couple of weeks. But he tends to change immediately. บอกว่าเขา Had a ก็ lot of ปรับแผน cash. ตลอดเวลา He เหมือน tends กัน to change like on a dime, where he'll be going to a ปุ๊บ certain ปั๊บเปลี่ยน location, เลย all of a sudden he'll go someplace else. คือทำท่าจะ And ไป you have to จุดนั้น cancel. จุดนี้แล้วก็เปลี่ยน But ใจ this was เลิก one แผนทัน where ทีเหมือนกัน we knew he was there, เรา and รู้ you ว่า can never be เขาอยู่ที่แน่ 100% sure แต่เรา because ก็ you're ไม่มั่นใจได้ basing it on 100% technology more than anything else. But we thought he was there, and then we got a confirmation. เรารู้ว่าเขาอยู่นี่ เราสงสัยเขาอยู่ที่นั่น เราก็เช็คแล้วก็พอคอนเฟิร์ม They were greeted with a lot of firepower. เราก็ลง A ไป lot เล of ย firepower. I'll tell you, these guys, they do a job. They are so brave and so good. And so importantly, many of his people were killed. And we'll announce the exact number over the next 24 hours. But many were killed. We lost nobody. ลูกน้อง Think of ของ that. It's incredible. หัวหน้าไอซิสคนนี้ตายหลายคนทรัมป์บอกว่าจะ Our ประ dog กาศ was รายละเอียด actually the ในอีก K9 24 ชั่วโมงข้างหน้าว่าตายไปกี่คนมีใครบ้าง went into the tunnel. แต่บักดาดีนี่ We ตาย lost แน่นอน nobody. หลบหนีแล้วก็ที่อย่างที่ทรัมป์บอกว่าหนีไปวิ่งไปตกใจเหมือนจอมขี้ขลาดตายเหมือนหมาแล้วก็ระเบิดตัวเองตาย And ไม่แน่ใจนะครับว่าเด็กลูกที่ Thank you for telling ทรัมป์บอกว่าเป็น us. They ลูก were very good. บักดาดีที่ถูกดึงไปด้วยเนี่ย No, เสีย they ชี did วิต not หรือ know บาดเจ็บ why. อย่างไรหรือไม่ we did tell them, we think you're going to be very happy because, you know, again, they hate ISIS as much as we do. You know what ISIS has done to Russia. หรือว่ารัสเซียก็ So, เกลียด no, we ไอ did ซิ not สอย่าง tell. They นี้ did not know the mission, but they รั knew ส we เซีย were ไม่ going รู้ over ว่า an area ภาร that กิจ they เรา had. คืออะไรเราเพียงแต่ขอความร่วมมือ They had a ผ่า lot น of น่านฟ้า firepower. ของรัสเซียเท่านั้น Notified the congressional leaders about this. Pelosi. We've notified some. Others are being notified now as I speak. We were going to notify him last night, but we decided not to do that because Washington leaks like I've never seen before. There's no country in the world that leaks like we do. And Washington is a leaking machine. เมื่อคืนนี้ And I เตรียม told จะ my ส่งข้อ people มูล we นี้ will ไป not ให้ notify them ผู้ until นำทางฝ่ายนิติบัญญัติแต่ก็ตัดสินใจไม่ส่งไปดีกว่า เพราะเดี๋ยวข่าวรั่ว I don't want to have them greeted with บอกว่า firepower like you wouldn't อะไรก็ believe. ตามแต่ใน So we วอ were ชิงตัน able to เดี๋ยว get มันก็ in. It รั่ว was top secret. It was kept. There were no leaks, no nothing. The only people that knew were the few people that I dealt with. And again, Mark Milley and the Joint Chiefs of Staff were incredible. บอกว่าคนที่รู้มีไม่กี่คน We had some tremendous backup. Robert O'Brien, Secretary Esper, พูดถึงรั Secretary ฐมนตรี Pompeo. รัฐมนตรีต่างประเทศรัฐมนตรีกลาโห Pence, I ม told you, he was great. ประธาน There's a เส very นาธิ small การ group of ร่วม people ท that หาร know about ทั้ง this. หลาย We แหล่ had แบบ very, เนี่ย very ทั้ง few หมดนี้ people. เป็นทีมงาน A leak could have caused the death of all of them. Now, they're so good that I think nothing was going to stop them anyway. You want to know the truth. That's how good they were. We had them also surrounded by massive air power, up in the air yesterday, surrounded at very high levels. We were very low. We had tremendous air power. บอกว่า Air Power ของอเมริกาคือกำลังทางอากาศอเมริกานี่เต็ม Secretary ที่ Esper, a few of the Joint Chiefs, Mark Milley, รัฐมนตรี some ต่างประเทศ generals. รัฐม We น had ตรี some กลา very โห great ม military รัฐ people ม in น that ตรี room. ก And ระ we ท had รวง some great ความมั่น intelligence คง people. มาตุภูมิ Robert O'Brien. It's really good.
Yes. Was the pullout of the U.S. troops in Syria last month strategically tied in with this raid? No, the pullout, right, sure, it's a great question, and you're doing a great job, by the way. Your network is fantastic. They're really doing a great job. Please let them know. No, the ถามว่า pullout มี had nothing to do การ with ถอน this. ทหาร In ประกาศ fact, ถอนทหารอเม we ริกันออก found จาก this ซีเรีย out นี่มัน at เกี่ยว a similar โยงกัน time. กับ It's a ป very ฏิ good บัติการ question นี้ไหม because บ we อกไม่ found this out at a similar time. No, we're after these leaders. บอกว่าไม่ And we เกี่ยว have กันโดย others ตรง in sight. บอกว่าเราตามพวก Very ผู้ bad ones, นำของ but ไอ this ซิส was the มา big นาน one. แล้ว This is the biggest one, perhaps that we've ever captured, because this is the one that built ISIS and beyond, and was looking to rebuild it again. Very, very strongly looking to build it again. That's why he went to this province. This is why he went to this area. You know, a lot of people I was watching this morning and hearing, and they said, why was he there? People were so surprised. Well, that's where he was trying to rebuild from, บอกว่า because that ทำ was ไม the place that made most sense if you're บา looking to ดาดี rebuild. ถึงอยู่ตรงจุดนั้นอยู่ตรงตะวันตกเฉียงเหนือของซีเรีย บอกว่าเขานั่นแหละเป็นจุดที่เขาพยายามจะสร้างฐานปฏิบัติการใหม่ของไอซิส Right. And that was to notify you guys that you have something big this morning so you wouldn't be out playing golf or tennis Where did they or land? otherwise being indisposed. Where were they stayed? Where had they landed? I'd rather not say, but we landed in a very friendly port in a friendly country. Give you any pause about your decision to withdraw? No, I think it's great. Look, we don't want to keep soldiers between Syria and Turkey for the next 200 years. They've been fighting for hundreds of years. We're out. But we are leaving soldiers to secure the oil. Now, we may have to fight for the oil. It's okay. Maybe somebody else wants the oil, in which case they have a hell of a fight. But there's massive amounts of oil, and we're securing it for a couple of reasons. Number one, it stops ISIS, because ISIS got tremendous wealth from that oil. We have taken it. It's secured. Number two, and again, somebody else may claim it, but either we'll negotiate a deal with whoever's claiming it, if we think it's fair, or we will militarily stop them very quickly. We อ have เมริกัน tremendous power in ถ that อนตาม part แผนแต่ว่าก็ยังมีอยู่จำนวนหนึ่ง we เพื่อ have จะไปดูปก the ป้อง airport แหล่ง is right น้ำมัน nearby. A very big, very monstrous, แถวนั้น very powerful airport and very expensive airport that was built years ago. We're in that Middle East now for $8 trillion. So we don't want to be หัวใช้เงินไปแล้ว keeping 8 trillion Syria and Turkey. They're going to have to make their own ล้าน decision. เหรียญไป The แล้ว Kurds ใช้ have เงินไป worked แล้ว along incredibly with us. But in all fairness, it was much easier dealing with the Kurds after they went through 3 days of fighting, because that was a brutal 3 days. And if we would have said to the Kurds, hey, do you mind moving over 7 miles? Because, you know, they were in the middle mostly. So you'd have 7 or 8 miles. Could you mind moving over? Because I have to say, Turkey has taken tremendous deaths from that part of the world. You know, we call it a safe zone, but it was anything but a safe zone. Turkey has lost thousands and thousands of people from that safe zone. So they've always wanted that safe zone for many years. I'm glad I was able to help them get it. But we don't want to be there. We want to be home. I want our soldiers home or fighting something that's meaningful. I'll tell you who loves us being there. Russia and China. รัสเซียกับจีน Because while they build their military, we're depleting our military there. So Russia loves us being there. Now, Russia likes us being there for 2 reasons. Because we kill ISIS, รัสเซียชอบ we เรา kill อยู่ซีเรีย terrorists, เพราะเราฆ่า and ผู้ they're ก่อ very การร้าย close to ฆ่า Russia. ไอซิสแทนเรา we're 8,000 miles away. เราห่างจาก Now, maybe they can ซี get เรีย here, but we've done very well 8,000 ไม with ล์ Homeland Security and the ban, which, by the way, is approved by the United States Supreme Court, as you know. You know, there was a reporter that said we lost the case, and he was right in the early court. He didn't want to say, just refused to say that we won the case in the Supreme Court. ทรัมป์พยายามจะบอกว่าอเมริกาต้องกลับบ้านแล้วจากซีเรีย And it's very hard for people to come to our country. But it's many เพราะว่ารัส thousands เซีย of ก็แฮป miles ปี้ away, มากที่อเมริกาไปช่วย Russia's right there, ปราบพวก Turkey's right ผู้ก่อการ there, ร้ายให้ตอนนี้เป็นหน้าที่ Syria is there. ของรัสเซียละ They're all right there. Excuse me. Iran is right there. Iraq is right there. They all hate ISIS. อิหร่านอิรัก So we don't, เกลียดไอซิส you know, มาก In theory, they should do something. I'll give you something หลั else. ก The ทฤษฎี European แล้วพวก nations เนี่ย have เขา been ควรจะจัด tremendous การเองพวก support. ไอซิสไม่ใช่ให้เราจัดการ Because I personally called, but my people called a lot. Take your ISIS fighters. And they didn't want them. They said, we don't want them. They came from France. They came from Germany. They came from the UK.
They came from a lot of countries. And I actually said to him, you don't take them, I'm going to drop them right on your border. And you can have fun ท่านบอก capturing ว่า them. พวกคุณเอาไอซิสไป But ด้วย the สิจัด United การเลย States สิ taxpayer บอก is ถ้าไม่ not เอา going เนี่ย to เดี๋ pay ยวผ for ม the จะเอา next ไอ 50 ซิสไป years. ทิ้งไว้หน้าบ้านคุณ You see what Guantanamo costs. We're not going to pay tens of billions of dollars because we were good enough to capture people that want to go back to Germany, France, UK, and other parts of Europe. And they can walk back. They can't walk to our country. We have lots of water in between our country and them. So, yeah, go. You mentioned that you'd gotten to know some brilliant people along this process who had helped provide information and advice along the way. Is there anyone in particular, or would you like to give anyone credit for getting to this point today? Well, I would, but if I mention one, I have to mention so many. I spoke to Senator Richard Burr this morning. And as you know, he's very involved with intelligence and the committee. And he's a great gentleman. I spoke with Lindsey Graham just a little while พูดถึง ago. ส In อ fact, สอ Lindsey Graham ส is ว right over here. ที่ And he's been very much ทรัม involved ป์บอก in ติ the ดต่อ subject. เพื่อ And ที่ he's จะบรีฟเรื่องนี้แหละ a ปฏิ very บัติการค strong รั้งนี้ hawk. But I think Lindsey agrees with what we're doing now. And again, there are plenty of other countries that can help them patrol. I don't want to leave 1,000 or 2,000 or 3,000 soldiers on the border. ไม่ต้องการทิ้ง Where ท Lindsey หาร and I อเมริ totally กัน agree พัน is สอ the งพัน oil. คนไว้ตรงชาย The แดน oil กับ is, ซีเรียกับตุรกี so valuable for many reasons. It fueled ISIS, number one. Number two, it helps the Kurds because it's basically been taken away from the Kurds. They were able to live with that oil. And number three, it can help us because we should be able to take some also. And what I intend to do, perhaps, is make a deal with an ExxonMobil or one of our great companies to go in there and do it properly. Right now, it's จะ not ให้ big. บ It's ริษัท big น้ำ oil มันอเมริกัน underground, but it's not big เข้าไป oil จัด up การ top. เกี่ยวกับเรื่องบ่อน้ำมันตรง Much บ of ริ the เวณนั้น machinery has been shot and dead. It's been through wars. ทรัมป์ก็พยายามพูดถึงผลประโยชน์ของอเมริกาจะได้ spread นะครับ out the wealth. แหล่งน้ำมันที่ But นั่น no, we're protecting แล้วก็ the oil. ใช้เงินไปเยอะ We're แล้ว securing ฉะนั้น the oil. ต้องถอนกลับแล้ว Now, that doesn't mean we don't make a deal at some point. But I don't want to be. They're fighting for 1,000 years. They're fighting for centuries. I want to bring our soldiers back ว่า home. พวกเขารบกัน But มา I do want เป็น to ร้อย secure ปี the แล้ oil. ว If you read about the history of อยากจะเอา Donald Trump, ทหารเรากลับบ้าน I สัก was ที a civilian. I had absolutely nothing to do with going into Iraq, and I was totally against it. But I always used to say, if they're going to go in, nobody cared that much, but it got written about. If they're going to go in, I'm sure you've heard the statement because I made it more than any human being alive. If they're going into Iraq, keep the oil. เนี่ยว่าถ้าจะเข้าไปอิรักเนี่ยก็รัก They เอา never น้ำมัน did. เอา I น้ำ know มันเก็บ Lindsey ไว้ Graham แต่ had a ว่า bill เนี่ย where basically we ไม่ would ได้ have ผล been ประ paid โยชน์อะไรเล back ยทรัมป์พูดถึงว่า for ตอน all อเมริกันบุกเข้าไปอิรักเนี่ย billions of dollars เข้า that ไป we've เนี่ย spent. ไม่ Many เห็น billions of ได้ dollars. ประโยชน์ไม่ได้เห็น And I ได้ hate to น้ำมัน say it, ของ it's อิรัก actually เลย trillions of dollars, but many billions of dollars. แต่ใช้เงิน And ทางอาวุธทางทหาร by มาก one มาย vote, they were unable to get that approved in the Senate. They had some pretty big opposition from people that shouldn't have opposed, like a president, and they weren't able. If you did that, Iraq would be a much different story today because they would be owing us a lot of money. They would be treating us much differently. But I will say Iraq was very good with respect to the raid last night. Sir, just to pin down the timing a little bit better here, you got back to the White House around 4:30 yesterday afternoon. Did you immediately go to the Situation Room? Well, I knew all about this for 3 days. Yes, sir. Yeah, we thought for 3 days this is what was going to happen. บอก It ว่า was 3 วัน actually เต็มๆก่อนหน้าจะ nobody was สั่ง even การ hurt. ให้ปฏิบัติ Or การ canine, as they call. Trump- I call it a dog, a beautiful dog, ทรัมป์บอก a ว่า talented dog. 3 วันเต็ Was ม injured and brought back, but we had no soldier injured, and they did a lot of shooting, and they did a lot of blasting, even not going through the front door. You know, you would think you go through the door. If you're a normal person, you say, knock, knock, may I come in? The fact is that they blasted their way into the house in a very heavy wall, and it took them literally seconds. By the time those things went off, they had a beautiful big hole, and they ran in, and they got everybody by surprise. Unbelievably brilliant as fighters. I can't imagine there could be anybody better. And these, as you know, are ทรั our มป์ top ชื่นชม operations people. ฝีมือของทหารที่บุกเข้าไปว่าสุดยอดเยี่ยม Was there any indication of that? Or Well, we don't know that, but he was the last one out, and his people had either been killed, which there were many, or gave up.
and came out. ทรัมป์ไม่สามารถบอกได้ว่า the ลูกน้อง 11 children ของ that came out, we were แบ็ก able ดา to ดี้เนี่ย do ตาย that. กี่คนแต่ว่ากำลังจะ We don't know บอ if ก they ราย were ละเอี his ยด children. They might have been. ในอีก But as I said, 3 died in the 1-2 วันข้างหน้า tunnel. And the tunnel collapsed with the explosion. But เพราะว่า you อุโมง had ค์ other เนี่ย fighters อุโมงค์ coming ที่ out also. อ And ยู่ they're ใต้ being brought back. ดิน They're ของ being ที่ซ่อน right now. We have them imprisoned. พังลงมาเพราะมีระเบิด But do you remember what time you went into the Situation Room? ถาม Well, I started at 5 o'clock. We were pretty much gathered at 5 o'clock yesterday. 5 โมง We were in เข้าไปรวม contact ตัว all กัน day ที่ long Situation through Room hopefully secure phones. I'll let you know tomorrow. But nothing seemed to leak, so I guess they were secure for a change. But we gathered more or less at 5. The attack started moments after that. The liftoff started moments after that. Again, the element of attack that they were most afraid of was getting from our base into that compound, because there's tremendous firepower that we were, flying over. บอกว่าหัวใจสำคัญคือออกจาก And I won't ฐา go น into ดิน it, but ล you งไป had จุดที่จะ a very จัด big การ Russian กับ presence แบ็ก in บา one ดี้เนี่ย area. You ระหว่าง had บินไปนี่ก็ a เจอ Turkish ปื presence. น You had a ยิงสวนออก Syrian มา presence, ค่อนข้างจะแรง and you're flying low. It's very dangerous. เนี่ยบินต่ำด้วย And there were อันต shots ราย made, but we think these were people that were shooting that were indiscriminately shooting. The helicopters took some shots, but we think that these were people that were just random people that don't like to see helicopters, I guess. Dad, was there any kind of DNA test done or? So that's another part of the genius of these people. They have his DNA, พอเอา DNA more of ของ it ดา than they วิ want ดมา even. And they brought it with them with lab technicians who were with them. มีช่าง And they assumed that this was เทคนิค Baghdadi. DNA ไป They ด้วยเพื่อไปตรวจว่า thought ใช่แน่ visually it was him, ใช่ but ตั they วจริง assumed it แน่ was him, and they did an on-site test. มีการเช็คตรงนั้น They เล got ย samples. เอาช่าง And to get to his นักวิ body, they had to remove a lot of debris because the tunnel had collapsed. But นัก these วิทยา people ศาสตร์ were ไปด้วยเลย very นะ good เอา at that. DNA ตัวอย่างไปด้วยเลย And, เช็คแน่ and ๆว่า as I ใช่ said, they เจ้า brought ตัว body คน parts นี้ back แน่ with แน่ them, ตัวจริง etc. There wasn't much left. เข็มจริงแน่ The vest blew up, but there are still substantial pieces that they brought back. So they did an on-site test because we had to know this. And it was a very quick call that took place about 15 minutes after he was killed, and it was positive. It was. 15 นาทีหลังจาก This is a แบ็ก confirmation, บาดี้ sir. ตายเนี่ยก็มีการ Report that his wife. ทดลอง There was also a report DNA that his ว่า wife ใช่ตัวจริง had detonated, or one of his wives had detonated a vest. So there were two women. There were two women, ผู้หญิง2 คน both wives, both wearing vests. They had not detonated, but the fact that they were dead and they had vests on made it very difficult for our men because they had vests on, and it made it very difficult for our men because you never know what's going to happen. They're lying, they're dead, they never detonated, but they were dead. On the ระเบิด successor, รอบตัวของ possible ผู้หญิง 2 คน successors, นั้น have you ไม่ been ระเบิด briefed แต่ on ก็ who นอน Yeah, ตา we ย know the successors, and we've already got them in our sights, and we'll tell you that right now, but we know the successors. Hamza bin Laden was a big thing, but this is the biggest there is. This is the worst ever. Osama bin Laden was very big, but Osama bin Laden became big with the World Trade Center. This is a man who built a whole, as he would like to call it, a country, a caliphate, and was trying to do it again. And I had not heard too much about his health. I've heard stories about he may not have been in good health. แต่ว่า But he died เขาบอกบินลาเดน a ที่ถูกยิงเมื่อ vicious 8 ปี manner. ก่อนเนี่ยก็เป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าเป็นคนทำเรื่อง Yes, we 9 have วัน people that were taken. แต่ว่าตัว We have, แบ็กดาดี้นี่ many of the people ก็ died on สำคัญ the เพราะ site. ว่าเป็นคนจะ But มา we have ส people ร้าง that were อา taken, ณาจัก yes. ร And ข the องไอ children, ซิสในบริเวณนั้น we left them under care of somebody that we understand. Or do you believe that these 11 were all- children. 11 children. How many adults? I'd rather not say. I'd leave that to the generals. But a small group. More dead than alive. Which operation teams were involved? Which special operations teams were involved? Many of them.
ถามว่าหน่วยปฏิบัติการพิเศษหน่วยไหนที่ and people that were มีส่วนในปฏิบัติการครั้ง truly นี้บอกว่าหลาย incredible หน่วย at that craft. I've never seen anything like it. แต่ว่าเป็นหน่วยที่ปฏิบัติการพิเศษที่ฝีมือยอดเยี่ยม Were ที่สุด there แล้วล่ะ any other forces involved, or was this only American troops in No, this only raid? ครับนี่ครับน่าจะเห็นภาพชัดเจนนะครับถ่ายทอดสดครับโดนัลด์ทรัมป์ Involved, or was this Stop. only American troops in No, this only raid? American คำถามหลังจากยืนยัน only American ว่า forces, but we were given great มี cooperation. การปฏิบัติการ We told the Russian ทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือของซีเรียบุกเข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง และสามารถตามไล่ล่าอบูบาเคอร์บักดาดีซึ่งเป็นหัวหน้าใหญ่ของกระบวนการไอซิสในตะวันออกกลาง ตามไล่ล่าแล้วยิงตุและวิ่งหนีซุกซ่อนเข้าไปในมุมหนึ่งของบ้านระเบิดตัวเองครับ โดยที่มีลูกน้องนักรบไอซิสจำนวนหนึ่งเสียชีวิต ซึ่งทรัมป์บอกว่าจะแถลงรายละเอียดว่าเสียชีวิตเท่าไหร่อย่างไรในอนาคตอันใกล้นี้วันสองวันข้างหน้านี้ทรัมป์อ้างว่านี่เป็นปฏิบัติการที่มีประสิทธิภาพสูงสุดและเป็นการปฏิบัติการแบบลับที่ได้วางแผนมาแล้วหลายวันเริ่มเมื่อ3 วันก่อนทรัมป์บอกว่าตัวเองและบรรดารัฐมนตรีบรรดานายทหารที่เกี่ยวข้องนั้นนั่งมอนิเตอร์อยู่ใน Situation Room ในทำเนียบขาวและเขาเป็นคนกดไฟเขียวให้ลงมือปฏิบัติการได้โดยขอบคุณทั้งรัสเซียทั้งซีเรียทั้งอิรักที่ให้ความร่วมมือโดยที่ทรัมป์บอกว่าแม้กระทั่งรัสเซียที่ยอมให้บินผ่านน่านฟ้าเนี่ยก็ไม่รู้หรอกว่านี่เป็นปฏิบัติการอะไรเพียงแต่ว่ายอมให้ความร่วมมือทรัมป์ก็บอกว่านี่แหละเป็นฝีมือของข่าวกรองฝีมือของหน่วยปฏิบัติการพิเศษและถือว่านี่เป็นผลงานชิ้นโบแดงของสหรัฐอเมริกาแต่ก็ยืนยันว่ายังจะถอนทหารอเมริกันออกจากซีเรียปล่อยให้รัสเซียและตุรกีจัดการบริเวณชายแดนระหว่างซีเรียกับตุรกีแล้วก็ยังยืนยันว่าครั้งนี้ชาวเคิร์ดนักรบชาวเคิร์ดที่เป็นพันธมิตรสหรัฐมาตลอดนั้นก็ให้ความร่วมมือครับแต่ก็ยืนยันว่าจะถอนทหารออกมาและก็ยืนยันอีกครับว่าเสียตังค์ไปเยอะแหละในซีเรียแล้วก็ยังอ้างว่ามีแหล่งน้ำมันในซีเรียเนี่ยที่อเมริกาอาจจะต้องคอยปกป้องดูแลเพื่อจะได้แบ่งปันผลประโยชน์กันนี่เป็นคำพูดชัดๆจากโดนัลด์ทรัมป์ในการแถลงข่าวสดๆที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้ชมพร้อมๆกันครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ